secondo le statistiche di youtube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora grazie vabbè mocuso mocuso cazzo ma hai trutto capito ma hai trutto cazzo questo un gta io ho giuro proprio e chiudo pure la live ciao ma che cazzo ci manca qualcosa su bene quindi sondaggio direi che è finito ma che cazzo è sta roba ma che porco dio è sta roba ma che cazzo agganciamento ora grandioso nou oggi non ce la fa aaaa guerrabot prima o poi réjett la nave ha subito dei danni dobbiamo trovare dei nano test esploderemo PORCO DIO Dovrebbero esserci dei guerra bot nei paraggi Puoi agganciarli e trascinarli verso la nave da guerra Ecco i dolci Amazon RP Ecco diamo un valore ai pokemon che non servono a niente Paras City, visto? Paras City Dio PORCO DIO PORCO DIO AHHHH PORCO DIO Vai giù PORCO DIO PORCO DIO PORCO DIO E' bello va giù Il bello è molto triste Che è passato un signore Mi ha guardato E se è andato Pensate un po' E quella è stata la cosa più grave Che mi ricordo Va bene E che devo fare? Va giù Non ci vuoi svanire cazzo Ah vi ricordate quando ho perso le chiavi lì? Sono andato lì e le ho ritrovate Allivo subito Mannaggia la puttana Mannaggia la puttana Porco dio Proviamo un attimo con la base Vediamo Eh la mia bitch Yeah Let's go Ciao ragazzi Sono sulla mia Lamborghini Con la mia bitch Mannaggia la 1900 chilometri Per l'amore di chi Se cominciamo La domanda Ma dov'è che dobbiamo andare? Io non ancora Ehi Che cazzo ne sa Ci farà lontanissimo No cazzo no 5% di tardi No Cioè non siamo manco andati In autostrada Maggia ma per rendere Ma sapete un cazzo guidare Allora Voglio Ma io perciò voglio aprire un server io Con i controcazzi Con tutte le regole fatte bene Stavolta Nessun sgarro per nessuno Pure se l'Admin Sbaglia Bu Verrà bannato Basta Se Becco un Admin Che giva le cose Ai player Questo e quell'altro Verrà bannato Non me ne fotte un cazzo Verrà bannato Non me ne Sega un bacione Aaaaaaah Mi sto attaccando Mi non prenderli Non è vero È libero Mi non prenderli Sta arrivando Massone Che è Cazzo banzato Che è un guscemo Che è un guscemo Che è un guscemo Che è un guscemo Questo Allora puliamo un po' Puliamo Ah per se sono Un guscemo